Grazie a mille. Non pensavo che la apnea fosse Vai. Vai.